Huai lungdam ei. Tuni hun manpha hong pia i biak Pasian in ah minthanna tang masa hen. Teci pankhuan lasak Pasian min phat hun ngah ka hih manin ah angtang mahmah ing. Malaysia ahi zong, US ahi zong ka va zin ciangin ah, a kei bel thugen nam hi khol loin, ken nute pate i lunggulhna zong om khol loin a pi in ah, khangnote in hong ngai uh in ah, hong dawn un hong kikhoppih uh in ah, Pasian thungenna khawng zong khat veivei hong neisak mai uh. In tua tuni suna i zat dan mah in ah, Sabbath School lesson teng pan kipan to in ah hunpi ah, te khangno hun cih mah nei toto lai in ah. Kikhoppihpih, kikhoppihpih in. Zingsang a kipan nitak dong. Maw ngai ve. Na. Lasa zel, teci khawng pang zel, te thugenna khawng mah neisak uh in ah, USA, Atlanta bangah ei Seventh Day pawlpi bang picing, cihtaka picing hi in, tua lai khawng zong va kihel thei, Malaysia khawngah zong va kihel thei, kawikawi in ah Topan thu um mite tawh kifellowship sak den ahih manin ah hampha mahmah ing cih, tua Pasian tungah zong ka lungdam, pawlpi tungah zong, siate tungah zong, makai kuamah kim tungah lungdam mahmah ing cih a masa in ah pulak nuam ing. In ah tua lai kikhopna ah lawmte in ah, Sia Kham Sen, ka kikhop dan uh bang ci na sa ci. Khop man ciang hong dong sese uh ei veng, dong kei le zong piatana lo e. Hong dong sese uh, a kha lam bel kitai bilbil ven. I taksa bel zawm peuhmah ei. Sawt lo mahmah uh ci la ci. In ah, inn pan a suna ka zak thu teng, ngamsate in ah a hai kik dan a, kei zong khatvei khin khai kik in ah ka zak thu teng ka lungngaih ciang a Kha Siangtho in hopih in ah, kei sawt lo mahmah ka cih bel biakpiakna hi in ah, Pasian mai-ah a khial ka hihna khat kiphawk ka hi ve kei le kei. David in ah, Topa aw, mundang ah ni 1000 ka om sangin ah na biakbuk sungah ni khat om nuam zaw ing ci maw? A taktakin ah David in ah khek thei hi leh, hua mundang ah a zat ni 1000 pen biakinn sungah amah tawh kizom a zang ding. Biakinn sungah a ngah hun ni khat pen a pualamah zang bek ding cih pen khek thei hi leh David in ah a khek nuam na na hi mawk in. A tua lungsim hong nei a ciah David in ah Pasian lungsim tuakpa hong hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh hun sawtpi la nuam hi mawk David pen. Topa aw, mundang ah ka zat ni 1000 pen na biakbuk sungah nang tawh kizom in nang tawh holim in ah, ni 1000 nang tawh kizang nuam ing, hun tampipi zang nuam ing, a ci na hi ngingei in ah. Hun tampipi Pasian tawh a la nuam David pen Pasian maipha ngah pang suak a, David in ah degree buaih tua tan, tua tan ngah na, tua lai-a sang va kan ci om lo napi in, Pasian in sathau nilh in ah, hua gam sungah tu cing lai va pai uh, va la uh, va la uh ci in ah, va kai in ah, Pasian sathau nilh in kumpi ding a koih ci mawk hi. Pilna bang ciang nei ci Lai Siangtho in gen lo maw? Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian tawh hun tampi lak ding ut mawk ahih ciang a, Pasian lungsim tuak hi mawk hi. Amen. In ah ei pawlpi cizo, cizo deuh ni in ah, Seventh Day le pawlpi dangte i kibat loh zia, ko Tuiphumte le ei i kibat loh zia, no a ka thangahna bang om hiam cih leh, den khawng a Lai Siangtho pen a ci sik kikum ngiatngiat cih khawng pen thupi lua sa hi. Amen. Ko mun na ko cinam cimai ne ko ci deuh se hi na. Ko Tuiphum lamte khawng pen a pulpit a hallelujah amen to he ut teng gen suk in a, a mipi lam a tongtatna om lo maw, ai ciang a hun man ciang man hi ci ho in. Tuni a pen Pasian thu thuk kikang mawk hi. Amen. Khangto mahmah ding hi mawk hi uh teh. In tua tawh Pasian tawh hun tampi tak la na hih manun Pasian maipha a ngah ding hi hang. Ina nakpi takin ah lungdam mahmah. Ina tua pen teci panna hi nai lo ahi aw. Tun la support ding ina ciang a teci panna dam a pai pan lai hi. Sanggam nu le pate lungngai ding hi. Leitung hauhnate sang manpha zaw. Na laukha tuamtunna lungin na gel ngei maw? Na nunna hong bei leh koi lam na suan ding hiam? Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa a tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun. Leitung nopsakna te lunggulh in na nunna hun tampi mawk bei ta. Leitung nopsaknate lungnopna hong pia kei. Na kha a ding lungngai na kisintel nai hiam? Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa a tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun ni. Ni tawp ni hong tun ciang Topa mai-ah na sep thaman hong kipia ding a, nang zong tua ni hun ciang na mai a tai ding hiam? Tuni-in ngaihsun ni, hun om lai sem ve ni. Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa a tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun ni. Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa a tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun ni. Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa a tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun ni. Lungdam ei, i zak la tungtawn in ah Topa Kha Siangtho in mimal kim hopih ta hen. Hun nunung ahih manin ah innkuan a vantung tun ding khawng pen i lungngaihna sungah nambat khat ah i koih ding hun hi ta ahi ve. I cidam ding thu i ngetna pen thupi a, nasep hoih i ngah theih nang thu i ngetna pen thupi in ah, pilna sangpi i neih zawh nang i thungetngetnate khawng zong thupi in, ahi zongin ah innkuan a vantung tun ding tua zong thupi kan lai ahih tak ciangin ah i thungetna khan ni in ah, tua leitung a ding i thungetna ta zong ngen ni, ahi zongin ah vantung innkuan kim a i tun ding tua zong i thungetna hisak ding hi hang. In ah masa in ah Sia Mangpui in ah gensa mah bangin kei ka min pen Mang Sem hi in ah, ka neu min hi lo in, gupna ka kitel khit ciang a gospel paipi lawm le mualte i sapna hi in, ka sanggamte bangin ah Kam Sem cih ding pen kisinsin lai tu ciang dong ci thei nai lo uh hi in ah. In ah mi tampi tak in tua tawh hong sam uh hi in, ka pianna ka khanna pangsak hi in ah, i la siapa, siapipa, sianaute tawh khuakhat ka hi ve uh a, in zan nitak khumsel ah zong tomvei cik khat mah kimihsinna kigen in, amau ko neu ko pian ma khawng a Tedim ah a na om uh pangsak panin ah, khuapi sung a tung masa, a khuamu masa hong suak in ah, kei bang kan khangno deuh lai, kan khangno deuh lai ci in ah, naupan deuh lai na khat vei siapa pen khua ah crusade bawl in ah hong pai ngei. Tua ka kimuh cih loh a kum 20, kum 30 bel pha nai sam lo ding maw. In ah kum 20 le cih khawng a pha ding hi in ah, tua zong kimu nawn lo suak in, in ah tu tung in ah Topa lemsakna le Topa phalna nuai ah ZAA makaihna tawh in ah Australia leitang sik theihna hun manpha Topa in pia in ah, amau tawh zong, siate tawh zong kimukhawm thei bek tham lo in ah, Pasian a it pawlpi mite tawh zong hun nuam zang thei ka hih manin ah, bangmah hi leh kei a dingin ah tuni pen hun nuam penpen hi ding hi cih zong ka lungsim sungah ka phawk ka ngaihsut thu hi. In ah pawlpi mibup Topa in a thakin a thupha pia ngiat ta hen. In ah Pasian min phatna sungah, Sia Mangpu bang keyboard tum siam nung in ah, hi a sak pawi ah mahmah keyboard tum in ah, kei bang kiangtang mahmah, sanggam bangmah kinei in ah, ko gual tum khat dan kei sang bel nau zaw um kai ve. In ah amah Pasian hehpihna tawh pilna lamah zong ahi tan ciang khat mah Topa in tonpih to in ah, khua le tui ngen ah zong kiangtanpih mahmahna hi in ah, music van tawh nei lipliap in ah, pawlpi in ah hih bangin ah vai tampi tak i hawm theih pen Pasian thupha hi. In kei ka no tung a, ka neu tung ma la uh hi in ah, tua hun lai-a ka khua uh guitar pen nih bek om ahi ve. En ni nei kinei zo lo hi lai. Tuiphum pawlpite a biakinn a khat le nidang a Pausuan pawl a kici EFC maw. Tuate a pawlpi a tuak hi in ah, panel zel in ah, a yang guah man tum sang nuam lo. Cih tu in ah tua dan tawh khang toto in ah, Pasian in ah ka uk ka uatanna tungtawn in ah, Topa na ma nasem ciang dong ka tun theih nangin ah, Kha Siangtho in kei lam hong makaih ahihna zong masa teci a pang nuam ka hi hi. In ah tu nung hih bangin a biakpiakna i neih ciangin ah ka lungsim sungah ka phawk det khat om ahi ve. Pasian min phatna sungah, biakpiakna sungah suakta taka biakpiak theihna pen thupi lua. Tu nung Malaysia pai hi in ah, Malaysia hong Kawlgam hong pen Khristian gam hi zenzen lo in, biakinn sung lian mah cih lo biakpiak theihna zong tamtak khol lo. Malaysia bang mun khatkhat ah lasak khuan om lo hi mawk ahi ve. Khangluite thu le la cih pen an le meh tawh kibang hi ci a, a la sa lo ding cih pong mawk bang lawh ding ci. Kei bang lo la sa lo om thei lo mawk ahih ciang a, la sa lo piakpiakna nei cih peuhmah ci. Dam, a dam deuh in a sa leng hi lel lo maw le, siapa tung hong kingah lo ci maw. La sa ngiat lo ding. Vekpi a zong thu ngen lo ding. Khat bek in a thu ngen ding ci. Tua dan tawh taipih in a, thu le la pen an le meh tawh kibang ci leng tuni pen a bu bek a kine suak ding hi maw ka ci leng. I kim le pamate ngam mite hi tua bang tua bang om hi ci in a. Aw, a tua bang pi mah a, na Pasian, Pasian a ding a, Pasian tawh ki-fellowship ding a hun na lak teitei uh pen thupi sa ing ei, i khantohna penpen hi ei ci. Ka lungsim sungah nakpi takin ka phawk a, nitak kum sel ahi zong ni, hih bangin ah Sabbath ni biakpiakna i neih theih den pen nakpi takin ah mi ngam mi le ei manin ah ken thupi ka sak mahmah khat hi cih zong hong pulak nuam ing in ah. Korin masa lian 6 a neu 20na ah, note pen Pasian in hong lei ahih manin, Pasian hong leisa na hih manun, na pumpi uh Pasian minthan nadingin ah zang un, ci. Lungdamna Johan a lian 2, a lian 1, a lian 2, a neu 2na ah, tua pawi-ah Jesu le a nungzuite zong kisam hi ci. Tuni-in ah hih Lai Siangtho tang hi, tu zingsang pan ka lungsim sungah hong om den hi. Tua pawi-ah Jesu le a nungzuite zong kisam hi ci. Johan sungah kimu in, tuhun December tun ciang i lungsimte zong a thu tuampi khat hi-in ah, Jesu suah hun, lungdam hun ahih mah bangin ah i lungsimte thu tuampi khat hong om ta. December tun nak le hun za kici khempeuh, sermon a kici khempeuh in ah, na lungsim kongkhak hon inla tua Jesu suaksak in, lutsak in cih hi den in ah, hun sima i zak thu ahi hi. Tuni sun in ah zong kei ka nuntakna sungah Jesu samin, Jesu tawh kalsuan khawmin, Jesu tawh amah min phat khawmin ah gospel pai in ah ka nuntakna sungah Jesu sam den in ah Jesu tawh kal ka suan den manin ah note mai-ah hong ding thei ka hihna bulpi teci a hong pang nuam ka hi ve. Bethlehem khua Jesu suak hi ci. Joseph le Mary Bethlehem khua takawng sayan ah min sayan pia ding a va pai laitak un ah, bangmah ahi zongin ah i nau suah hun ahih tak ciangin ah va pai suak ni in ah, hua khuanawl ah bawngbuk sungah va ngiat mai ni in ah nau va suak ni a ci hi lo. Amau zong Bethlehem khua tun phet lian a, a inn tuat cilte kiangah va pai ei. Zinbuk awng lai hiam, lupna awng lai hiam, va dawp uh, awng nawn lo, zin tam lo ta, dim ta un ci. A inn nihna va pai phei leuleu, zinbuk awng lai hiam ci, awng nawn lo ci. Inn khat khit inn khat va pai, mite zin hau thei lua. December kha kicim limlim pen Bethlehem khua ah zin, ngamdang pan a pai, zin a kici limlim pen pianmi a kisimna mi teng nga, December kha sung mi teng nga in kilawi ngei lo hi ci, zin a ngam mite hi lo. Zin tampi a tang uh ahih manin khuasung mi khempeuh in ah zin nei uh, a inn uh awng lo, lupna teng awng lo, inn awng lo cih hi khin mawk ahih manin ah Mary te nupa zong va pai, va pai in ah inn khat in inn khat zin zong, zin tun nang zong. I zin zon den pen kei ka nuntakna sungah ka lungdam mahmah khat bang hiam cih leh, nidang khua i om lai hiam, i pate khawng in a thei kha ban tam maw, Mizo ngam ah sum kitha lo in zin kizong ahi ve. Ka pu, min mikhual thei a ngem ci in ah zin kizong in ah, Jesu ka neih man singtang vak hong tun a khawl ka hi ve. Jesu nei lo hi leh singtang vak a ka pu ci kei mah kul ding, sum zon nang dang lam mun ciang a, kua pangsak hong pen India tawh ne san lam hi in ah, lo khawl ci leng la vai min ka tuk khat ci ni na, mun khat i khawl pen kum 7 kum 8 a kikhawl. Buh cin nang om lo. Leilet kinei lo. Vaimim giat mah, numei tun ko lam bangah numei teng in lo kho. Pasal teng ia India lamah va pai suk zong hi mawk ahi. Tua hi ciang Jesu Khazih um bangbang sang lo bang hi zenzen leng ka nuntakna ka bo uh a pen, ua mi Zogam khawng a pa ngam sung hong sing va at a, mi na va sem a, ka pu na thawh tul in nei em cih pian hawm mah ei a ding hi mawk in ah, ahi zong Jesu ka neih bangin note mah teci pang thei. Amen. Ngam thupi Australia hong tung thei hi mawk hi. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Mizo ngau kipai zin kizong. Khatvei singtang vak van khop tek a pua. Pai ngiapngiap, pai ngiapngiap. Tua la khuasung lut. Zin zong tek ding hiang ei ci. A lut masa ding, a dawp masa ding mah kingah lo no. Hi ti va lut suk ve leng va pai ve. Kisawl kei na. Kei bang Pasian hehpihna tawh ka tuntunna maipha ngai. Zin ka zonna lo, ui, tung o ci. Ngah lo ci bang om lo ka dawpna. Ka lawmpa uh khat pen zin ngah thei lo ding uh ei mah pen. Va dawp ngah lo. En tungte va dawp leuleu ngah lo. Va pai to lai va dawp leuleu ngah lo. Ka lawmpa kilehleh mawk ahih takteh ka lungci ka lungnuam het lo, kei hong bang ko van ai ve ni na. A van to ua sak lamah va pai to lai. Va dawp leuleu ngah lo. Kei zong va zui to lungnuam lo i ciang a. Mah zong pusuak lampi ah van nga lian. I makaipa va sam aw, van neipa va sam aw. Zin kingah zo kei, inn sang i bang pai tang ei. Inn sang i bang va dawp a ngah lo dan ei ve. Tua kei zong ka van neipa va sam. I lawmpa zin ngah lo a lampi tungah van ngai. Pai ding. Van neipa sam, van neipa tawh kimusak. Nang bang ci zin zon. A bang cu zin zon a, a lamdang bang om tuan ding. Ka pu min mikhual thiang en, ka lo theng thiang en ci mah hi lel lo ding maw. Ka lai sai. Tua bang mawk tawh zin a zon ta nang kuan deih peuhmah ding. Lihlun na van pi tawh. Tun va pai ding ka gen bang ahi ding. Kua kong kihong na va lut ding. Bang kua na suak cia le na ka pu i dam em lo ci kul lo. I dam em cia leng thu dong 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 khoi khua ngei ni, e ngei in phulat ciang dong dong ding ina. Sawtna ciang mikhual ka duh lo ci ding. Tua i ciang na dam uh hiam dong ci se lo ding. Lut phei ding. Va lut phei ding ina. Na van inn sung tengah na van ngak na kilawm penpen ka ta van nga suk ding ina, na van ngak kawm. Ka lo then thei ci ziau ding ci. Hong tung thei ngei ci ziau lel ding hi te ci. Hong tung thei ngei hiam na ci leh vaisa hi. Tua i man. Ba kong zong dak dak lo ding. Lut tung ngei ngei lel ding. Inn sungah pai phei ding ina. Na van nga ding in. Na ngak kawm a, ka pu ka lo theng thei e, ci lel ding. Tua la kisa lo lo hi ci. Tua va pai. Lawmpa van kisuan lian. Kiu lampi pana i lawmpa lut phei lian hi. Ci. Amah lo inn tentan mah. Van pi tawh va lut phei na, inn sung va lut, inn sung pia. A van nga lian na. Ka lo theng thei e. Kimial thei nawk lo maw e ciang. Tua dan tawh zin a kizong, sum a kizong hi. Pasian lapsangna tungtawn a ei khuapi sungah aircon nuai a na sem hi. Amen. Zomite Topa'n lamto ahihna a thakin a i phawk hi. Tua mah bangin ahi a, Mary-te nuta nupa va pai zin va zong, khat khit khat zin va zong. Mite in zin nei hi nei cianga lupna khat zong awl om nawn lo. Pai, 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 pai suak uh leh ah khuanawl ah bawngbuk khat om in, tua bawngbuk ah va tawlnga uh in ah, a tawlngak hun sung uh a nau suah hun tawh kituak cicit ciat in, tua lai nau va suak in, a ngak nang zong om lo, bawngkuang bawng an nekna bawngkuang sungah nau kisial, Jesu kisial hi ci Lai Siangtho sungah om hi. Tua leh tu hun sung Jesu suah hun ahih manin ah, Bethlehem khuate in zin hau lua ahih manin ah Jesu suah nang, Jesu lut nang, Jesu mun ding awng lo hi mawk hi. A mun ding awng lo ahih manin ah Jesu khuanawl ah bawngbuk sungah a na suak ahi hi. Bawngbuk sungah suak nuam hi lo. Inn nuam sungah suak nuam ahi hi Jesu pen. Amen. Hua lupna nuamte a suak nuam lo ahi Mary pen. Martha-te pen ya inn dei sungah Lupna khan nuamte ah zin tung nuam lo hi lo, zin tung nuam lo ahi, zin zongzong uh hi. Ahi zong awng lo ahih manin Jesu pen bawngkuang sungah a na suak ahi ve, bawngbuk sungah a na suak ahi ve. Tua ahih manin na nuntakna sungah hih na pumpi Jesu suah nadingin ah na nuntakna, na lungsim a awng hiam? Amen. Tua thupi. Tun pen Jesu sap hun ahih manin Jesu aw, kei kiangah hong suak in, ko inn sungah suak in, ko pawlpi ah suak in, ko nupa kikal ah hong suak in, ko kiangah hong zin tung in ci-in ah Jesu na sap leh Jesu zin hong tung ding a, Jesu hong suak ding a, Jesu suahna hangah a kingah lungdamna khempeuh nang le na innkuanpihte in na sem ding uh hi. Amen. Tua ahih manin tun Jesu nang tungah zin hong zong nawn lo ding ahi ve. No kiangah lupna awng lai hiam ci-in ah Jesu na hong kiukiu nawn lo ding hi. Tuhun pen Jesu en i sap hun hi ta hi. Tua ahih manin na lungsimte awngsak inla, na ngaihsutna na lungsim sungah zin bangteng nei na hiam? Huatna zin, enna zin, duhhopna zin, mi gensiat nopna zin cih pen hiah zin tam lua hi pah. I zin buk awng lo ciangah Jesu Kha Siangtho pen hong lut thei lo, hong sungtang thei lo den mawk hi. Tua ahih manin Kha Siangtho hong sungtan theih nadingin na lungsim zin, na lungsim sunga zin, Kha Siangtho hi lo, Jesu hi lo zinte hawlkhia photphot inla, Jesu sam in ah tungsak lecin nang tawh Emmanuel Pasian pen nang tawh nuamsa khawm ding hi teh. Amen. Kei ka nuntakna sungah Jesu sam in, Jesu aw, kei nang tawh loin kalkhat zong suan zo lo ka hih manin Jesu aw, hong pai in ci-in ah ka sung lamah ka lungsim sungah Jesu mun pia in, Jesu tawh ngasak in ah Kha Siangtho kei sungah om ahih manin ah Kha Siangtho in kei hong makaih in, Jesu ka neihna hanga ka metna tampi tak Topa in musak hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tun December hun, Jesu suah hun ahih manin na lungsim kipuah inla. Amen. Na lungsim uh sia kong ci nai lo ei maw? Ahi zong mihingte pen, ei Zomite zaw deuh bang pen nuntakna sung khat veivei ki-update kul hi hang hi. I biakpiakna khawng khat vei ciang pongman bek a te hi in ah, nisim, Sabbath nisim biakinn pai peuh le cih khawng tawh tawngtawng ngah lo ding. Bangmah i lungsimte pen khat veivei kisiatsuah ding in ah update den ding. Tua le Kha Siangtho zong nuamsa hi ve. I nuntakna zong nosuah ding, thu hoih thuthak zong hong phuang ding, thuthak hong om ding ahi ve. Amen. Tua ding pen Topa Kha Siangtho in ei teng theih ahih manin ah, i nuntakna khat veivei ei le ei kipuah in kizun in ah ki-en kik zel a, Kha Siangtho ten nangin Kha Siangtho lut theih nang ka lungtang a awng mah hiam, ka awn mah hiam cih pen limtaka i kingaihsut ding, a thupi mahmah ding hi cih kipulak hang. Nia mopawi neipa in Jesu sam in ah, Jesu bek zong hi lo, a nungzuite tawh sam khawm hi. Amen. Jesu a nungzuite sam in ah, mopawi ah Jesu le a nungzuite zong mopawi va sim uh hi. Mopawi cih pen vantung mopawi zong om hi. Mihing bawa i nuntakna sungah i khang i nuntak bawa ah i mopawi hun i nopsak hun a om ahi hi. Mopawi neipa in ah a nuntakna sungah a nopsak penpen laitakin ah Jesu sam a, a nungzuite tawh samkhawm in. Ahi zongin ah hih a nopsak hun penpen laitak mah in ah hih mopawi hun sungah sapit tui bei hi cih beidotna khat hong tun vat tak ciangin ah Lai Siangtho in ah eite theih ding thu hong gen nop bang ahi tam cih ken khat veivei ngaihsun hi. A nopsak mahmah laitak, a lungdam mahmah laitak a beidotna, maizumna, sapit tui bei cih hiuhiau pen ne dah lo hi. Maizum mahmah ding hi mawk hi. Tua leh mihingte nuntakna i nopsak mahmah laitak, i cidam mahmah laitak, tua mi cidam pen dente misi a kisuak thei thu ahihna hih mopawi thu in ah thu gen hi lo hiam cih ken ka ngaihsun hi. Amen. Amah zong lungdam mahmah laitak a bei hi cih thu hi mawk in. Nang zong tu laitak na cidam mahmah laitak hi. Tua cidam dente misi a kithei. Tua mihing, dente mihem kisuang thei mawk ahi ve. Ka neu tungin ah, ka neu lai mah in ah ka pa'n nusia hi. Zingsang ken kuan vua, zik an ne nuamsa lua, cidam sinsen ken kuan vua. An ne, an ne khit ciang ka nu'n a kelnawi hong hawm, kelnawi dawn. Nai 8 le lang san ciangin ko maban tek ah nasem va kuan. Nasem va kei bel kuan hi lo. Ka u, kei tungah lian ka u nu tawh ko inn nga. Nitak nai 9 kim pawl a ka pa pen et ngam not het loh khat a inn hong tung maw. Mit tawh ki-en ngam nawn ngiat. Tu zingsang a cidam lua, innkuan a dam sinsen lai. Ahi zong nitak nai 8 nai 9 kim a patauhna lianpi khat tawh mit tawh muh ngam not het loh ding khat a nai 9 kim a inn hong tung in. Nai 10 kim in a nuntakna bei maw. Tu le mite nuntakna aw ci, kei zong naupang kum 6 pha pan hi. Ka laisai. Nidangin ah ko inn hong kikawk simin siate kici maw. Tun ka pa nusiat ciang misite kici ta, ka lungtang na. Kei siapa ta hi a, tun misite. Khuasung hawngah misite pai ding kici kei. Ka nuntakna uh kilamdang ta. Ko unau nga pha, kei a neu pen hi. Ka tunga ka ute teng pen numei vive ahih manin ah, ka innkuan sungah kei le ka pa bek pasal hi. Naupang ka hih manin ah ka lungmuanna pen ka pa tung bek a kingak hi. Ka ute numei hi, ka nu zong numei hi, ken muang lo. Ka innkuan sungah ka lungdamna, ka khamuan penpenna pen ka pa. Ahih laitakin ah nusiat liantak ciangin ka lungsim, naupang ka lungsim khempeuh zaza bei mawk hi. Tunung lam, 2010 le cih kim pawl in ah i ngam ah cycle, Sente na cycle hong puak mawk uh hi ve. I lei zawh ciamciam ding khat a, baihno tak a lei theih lah hi tuan sam lo. Ai hanciam venvan le la neih lah lah om lo cih dan khat a, Sente na i Zogam ah cycle hong puak tekin, ei Pasian nasep tawh a cycle neih pak nang pen vai baih sam lo ahi ve. Ina khatvei khua ah va hawh to. Khua pan ka ciahsuk ding cianga sanggamte na, u nang ciahsuk ding na hih leh kei tawh tonsuk le kei zong Kawl pai ding, cycle tawh ciahsuk ni ei ci. Ka laisai hi mai ci. Ai cycle neih na lo i cia, nei lo i cia hawl nuam hi nong lai. I neih ma kihawl nuam se. Poi dan pen. Te zingsang cia kithawi ka ni uh a. A kei pen a hawl nuam pi khat ka hih cianga ka hawl nop lam la theisak nuam lo. Kei cycle na hawl ta hatsak lo ci, kei ma hawl ning e. Ci kei ma. A tawh la kei man hawl. Paipi ko na ua cycle tunga suna thu lim gen lua. Walai Tedim khawng ei Dimlo khawng khong ka tun ung cianga lim ka let kai pen lim let kha lo kai tam maw. Ka unau a thu gen tangtang kim lai pen cycle mai pen a suang hi cia, pim suang pim hi cia khat tai ina ka let kai pen king kihei vat in ka unau oi ci na, oi ci le leitung thuah lian. Kei bang ka maitanga ka taya tunga ka maitang tusuk bauh kai ve. A ngin bauh ho pen ka za lai kai ve. Tua le kei zong bung le beng a thong. Sanggampa kei le ua bok de da lai. Te ka ki-et tak cianga ka om teng a sisan dim ta. Kei zong khuk din lian sisan ka muh ciang, Topa kei den mahmah a him lai kei ci phei pong maw. A den mahmah kei him a tun sisan tawh kidim ta. Bang lawh ding. Sanggampa va en pei kul hui tho si, tho si lo, tho si. Bang ci na ci. Mah zong ui, ui bang ci. Tak kun a koi lai nuam lo a nuam koi lai ci. Tak kiphong kei u a bang bang ci ni a na om a sisan. Ya kan ka hanuai lam kan e ting a vek a te na to tan dan khat ai ve. Na ka neh pen hi te lem to le a, a kilem thei dah hi na. Ta, hi na. Ka lai sai ci ko nau a kilem hi na. Ui, sih theih nang pan Topan kem hi. Lungdam ko ni ai ci. Ko nau a lungdam ko. Topa den mahmah cidam sitset hi ung a. Tua ka tuah thu bang a hiam mihingte'n theih lo hi ung. Nang theih lo in ah a piang khat zong om lo ahih manin ka tuahkhak thu Jesu nang tawh thuak khawm ni ci. Jesu sam in ah, ka ni uh a lungdam ko in. Lungdam ko khit ciang a, koi cycle bang cia le ci, cycle bang ua pek a om khit ciang a, cycle ka vet uh leh, setnu in ah ngah lai bilbel. A mai pen hong kawi pian ahi ve. Hihte a tanga i hawl ding hi na. Hihte a hawlna hihte a om ciang a, a pei lam a tang hi ci hi ve. Hih ciang a, hihte kawl tung kai uh te. Hihte a tanga hawl ding hi a pi na. A hihte a om in, a bangpi a hawl. Tua teng tawh kawl tung suk in ah, kawl pan a kha nih kim bang ta innkuanpihte niangtui tul a ki-om mawk. A den mahmah a cidam sinsen. Second 1 sungah oih cih lian hun bek le second 1 bek hi maw. Tua hun sungah miliampa, mihempa, sisan naisan a suakpa kitam. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in ah tua mi cidam pen tente misi a kihi thei lua ahihna Lai Siangtho in langmawk hi. Mopawi neipa in ah Jesu sam a lungdam penpen laitak a peidotna tuak ding, thuak ding cih pen a man lam en vet lo hi, a mang a zong man lo hi. Aw, sapit tui bei hi cih thu om hi mawk ahih manin ah Jesu nu zong lunghimawh ta. Oi, sapit tui bei hi mawk le hi. Mopawi sua bang lawh ding ci Jesu nu lunghimawh. Jesu kiang a pai. Su. Amah a nu ahih ciang maw. I nute pen min tang tawh sam ngei lo ahih ciang a, Su no bang ci phial lo kai ve. Su no, na lawmte buai lua. Bang lawh ding. Sapit tui bei. Jesu kiang va ko. Ken tua zong thupi sa kai ve. A taktak a tua mopawi sapit tui bei cih pen maw, kikoh ding pen kua kikoh ding hiam cih leh, tua tanu haitawipipa le zi neipa koh ding ahi. Na sapit tui bei ta hi, tun koi pan la kik ding. Na sum hong la un, nawhtai mahmah un, sai a va lei un. Tavuan khante va koh phei ding ahi ve. Ahi zong hih mopawi ah Jesu mai panin ah mi kiko lo hi. Halleluiah. Tua haksatna, beidonna, maizumna tuah nang ding mun panin ah mi lam kiko lo a, tunglam Jesu kiko masa cih pen, tua pen i tapidawte nuntakna sungah thupi ka sak mahmah thu khat hi. Amen. I lungkham hun hong ciang mi teng sa teng kiangah gen kawikawi, sum hong va lei tawi kawikawi cih bang hi lo ding in ah, i haksatna khat peuhpeuh pen tunglam puak pahpah ding hi maw hi ve. Mi pawlkhatte in ah Pasian pen zekai lo, manlang lo cih dan khat la zong kisang hi ve maw taw. Zekai lo lo, manlang lo lo cih dan khat. Ahi hang tuni kong teci pan nopna kei pen, kei a dingin ah Pasian pen manlang hi ngiat hi. Amen. Pasian pen a zekai lo lo, a manlang lo lo, a hun lap cih ciang pen kei a ding hi lo in, Pasian pen a manlang Pasian. Amen. Amen. A manlang mahmah Pasian na hi mawk hi. Peter le a nungzui, Peter le a lawmteng ngunkuang tungah om in ah, khuavak tak ciangin ah Jesu tui tungah pai hi ci. A dangte in ah sikha hi ci, a muhna uh man lo. Peter in ah Jesu hi ci a telmuh. Jesu hi ci telmuh thei manin ah Peter, Topa, kei zong pai nuam ing, a cih leh Jesu in ah, Peter, hong pai o, ci. A dangte in sikha mah sa lai, ka lai, Peter, nang sikha sap ut maw? Peter ngunkuang tung pan va leng khia lian tuak suk. Tua tuipi thukpi tungah pen leitungah pai mah bangah pai thei mawk hi ci Peter zong. Pai thei lam mah zong lam na kisa. A zan lam a cin a dangte zong hi mah ve aw, tua mi phak dangte zong hi mah, ahi hang tuni a pen lamdang deuh a tuipi tungah pai ci, lamdang kisa lua a pai ngam lo hi a. A nungzuite, a nungzuite ci mawk in ah, a kikholhpih nungzui dangte a nung le et leh lutsuk hi ci mawk. Lutsuk lian, a ngawng ciang, tun lian ciang. Tei Topa ci phei lian. Topa koh lian leh Jesu va pai in ah, Upna neu mipa aw ci-a van pan lenin a kaito hi, ci mawk ahi ve. Hih mun santak kei ngaihsut mawkmawk ah, Peter pen tui sung lutsuk suaksak dingin ah, kaito se lo dingin, lutsuksak dingin, tui khawng tampi tak valhsak dingin ah, a zawm didek ciangin, hong pai aw lawm ci va kaikhia dingin, piau ngei a, a ngilteng sawtkhiatsak dingin, nuntakna hu, nuntaksak, nungtasak kik ding. A sih ma a honkhia ding. Peter kuan suaktasak hiam, kuan honkhia hiam cih pen Jesu hi mah hi dia Galilee. Jesu a dinga, Jesu min pen kilamdang. Peter Jesu honkhia hi. Tuni Peter tui kiatna maw, Jesu om lo hi leh. Hi veve lel ve. Ahi hang Pasian pen a tate a kem ahih dan, a tate ngim ding, nat ding, sat ding a phal het lo ahih dan pen, Peter i tui sungah a lutsuk hiau pen a ngawng ciang ciang ahih manin ah, a khe le a ngawng ciang tui sung lutsuk hun pen nai bangzah hi ding cih hi thei lo. Lutsuk ngawng ciang cih mah pen second 1 maw, second 2 maw hi bek mah hi lel ding ahi. Tua second 1, second 2 sunga Peter in ah a haksatna Jesu lamah va puak man, "Hei, lawmte, pai un, na mong tawh pai uh," hong va ci leh tui sung lut hi, kipekpek lel ding ahi. Amah uh a pam lamahte sap sawm loin a lungkhamna Topa hi lian mawk hi. Amen. Topa zong a manlang tak mah second 2 sungah Peter haksatna honkhia zo man hi. Tua ahih manin ah Topa pen a manlang lo lo cih bang hi lo in ah, a manlang Pasian hi. Lai Siangtho lungkham un hong huh pahpah pa Pasian hi ci. Tua ahih manin i Pasian pen muanhuai ahih manin, na leitung nuntakna, na haksatna, na natna, na satnate mite kiangah ko kenla, tunglamah lawnkhia pahpah in. Amen. Tunglamahte ko pahpah ding hi. Khatvei i nek le dawn haksa in ah, i a pute kiang khat ah va pai in, amau pen maliat mi thum om ahi ve tate. Kha sim a sum a kikhak den. Mit tawh muh loh hanga singkung sung uah sum om phiphet cih pen kitel mawk ahi ve. Mit tawh i muh loh hanga om i mawk ahi. Hei, an ta i phat lei nak bek va lei tawi ni e ci va pai pu. Ko tua sung ka zingvai uh haksa pian ve ong in ah, an ta ip khat hong lei nang huh leu cin, vai hong sak le cin cih ut ve maw ci. Ut ve maw cih khit le ciang ma zong dawng le ka lai sai kan sen ci. Ui, pai ka lai sai ci. A bang thu bang lai hiam ci. Ta ka lai sai ci khit le ciang a, ama zong gen toto, gen toto in ah, a gen toto ciang a pen a nuntakna uh kei sang haksa zaw maw? Eh, hihte kei sang zawng zaw hi lo maw? Bang hang kei lai lei tawi pai ding ci. Mi kiang va pai lian maw tua dan hi. Jeremiah lian 33 neu 3-na, kei nong sak leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo ki-imcip thusim thu lianpite kong gen ding hi ci. Kei nong sak leh kong dawng ding a ciang bek hi lo ahi ve. Kong dawng kik ding hi ci. Mi na sak leh hong dawng ding hoi ci ding ci sam ding ahi ve. Khatvei sam kik lecin hong en lo sa a hoi ci ding hi. Thumvei sam lecin hong za nawn lo thei mai ta mite ci pen. Tua ahih manin Jesu kiang ko ding i haksatnate. Amen. Pasian pen sapdet a ut, sap pahpah a ut, kong dawng kikkik ding hi ci, sam kik ding, dawng kik ding, sam lai ding, dawng lailai ding, kong dawng kikkik ding hi ci pen Pasian hi mawk in. Tu laitak i masuan ading, i maban ading, i pilna zonna, i inn i lo ading, gam le lei ah i nasep nopna, i pawlpi ah i kipiak nopna ah, i nuntakna sungah haksatna lungsim vanngip ei puakkhop ciat a nei hi hang. Tua ahih manin ah tuate khempeuh pen mite tawh zingvai i hawm masak sangin ah tunglam ko le Pasian in ah ei a manlang taka hong huh pahpah nuam pa Pasian in eite kitangsapna dungzuina hong huh pahpah Pasian hi. Tua ahih manin hih lai-ah amau in ah tua mopawi sungah sapit tui bei pen haitawipipa le mopawi neipa inntekpipa koh masak ding napi in mi kiko lo a Jesu kiko hi. Amen. Jesu nu in ah, Su aw, na lawmte buai lua, sapit tui bei hi, a cih leh Jesu in ah, Nu, nang buai kul kei, ka hun tung nai lo hi, ci hi uh hi, mawk hi Jesu in ah. A kilawm pen Jesu in ah a nu Anna ciang bang tawh va dawng ding in ah, Nu aw, amau in bangzah sapit tui kiging ahi a, tun bang ci ding? Jesu in kuppih pong le kilawm sa mai ve. Ahi hang Jesu dawn dan pen kin dawn khol lo. Nang buai kul kei, ci hi uh hi maw. Bang hang a Jesu kin dawn khol lo hiam cih leh, Jesu in ah tua sapit tui a bei ding le a bei hun ding nangawn aman a theihsa hi. Jesu a dingah thu thak hi lo hi. Mite a dingah sapit tui bei ka lai bang lawh ding, mite a dingah thu lamdangpi. Ahi hang Jesu in a theihsa thu ahih manin, a piang ding thu Jesu in thei khin ahih manin ah, Jesu a dingin ah lamdang lo ahih manin ah, Nu aw, ka hun tung nai lo lel hi, ci. Na mailam nuntakna nang na theih loh hang Jesu in thei. Amen. Kal khat na suan ding nangawn nang thei, nang thei lo na hi ve. Ahi hang Pasian in na tuah ding thute nangawn thei. Tua ahih manin ah eite i zatsa hun le i zat lai ding hunte nangawn a thei Pasian a neite ahih manin, i vai khempeuh Pasian tung ko pahpah ding hi hang. Amen. Mi tung i ko leh mi hatna ciang bek kingah thei ding hi a tawpna ah. Sum na muan leh sum hatna, sum tha ciang kingah thei ding. Inn le lo muan na inn le lo ciang bek kingah thei ding a. Ahi zong bei hun a nei ngei lo Jesu suangpi bel a, Jesu i koh det nak leh i nuntakna sungah lawhsam cih bang om lo ding hi hang. Amen. Tua leh Jesu nu in ah nungzuite kiang va pai. Dente Jesu in ah na khat peuhpeuh hong sawlkhak leh hong hihsak leh manlang takin ah na sem un aw ci, vaikhak khawng, nungzuite vaikhak. Tua leh den ciang Jesu zong hong gen takpi, Koih, thanbel guk paipih vo. Ka lai sai tua hi in ci, nungzui manlang taka mah ei sep theih hi mai hi ci. Thanbel va la, tambung nga tambung a ta, thanbel khat ci tambung nga tambung a ta, thanbel guk va la, Jesu mai-ah va tung. Jesu in va hi leuleu. A dim in ah tui va thun vo ci. Nungte va pai tui va tawi. A dim ah tui va thun. Mihingte sep theih pen tua ciang. Thanbel kaikhawm, thanbel gual, a dim ah tui sun. Mihingte sep theih hi. Ahi zong tua tui, sapit tui a pian theih nading mihingte sep hi nawn lo in ah, tunglam ah te tavuan ahi hi. I pawlpi sungah, innkuan nuntakna sungah zong, i pawlpi sungah a lamdang khanlawhna, Kha Siangtho nasepna, pianthakna, ngumna, kitelna hong tun theih nadingin ah pawlpi upate, makaite, siate in vai kihawm thei hi. Ahi zong mite kikhelsak ding pen Kha Siangtho hi in. En vaihawm na kikhel khat zong om lo cih tawh hong tawh khat vei ciang ko crusade bawlbawl dente pawl bang pen a mite ci bang hong om khol kei le kimaizum mawk ahi, ei hih theih dan mah. Mite ci bang kiphul kei tua hong khawng te zong la ei khat vei ta ei hih theih hong peuh kisa kha leuleu cih dan hi na. Ei pen tua a thanbel kaikhawm te la tui dim bek hi lel in. Mihingte nuntakna a piangsak, na lamdang a piangsak pen tunglamte nasep ahih manin ah, pawlpi in, i pawlpi sungah kha khanlawhna om theih nang, khangnote ngumna kitel theih nang, crusade bawl ni ci, fund zon cih neng bang neng pen pawlpite sep thei hi. Na kha mangthang man ding pen Kha Siangtho hi. Tua tungtawn kha ma, Kha Siangtho na sem ding mawk ahi ve. Ei pawlpi bangmah mah vaihawm lopi in ah Pasian Kha Siangtho nasepna om ding ci bang om thei lo. En Kha Siangtho nasepna a om theih nang ah en na va sem phot ding a ci khan teng. Sa tui beh sapit tui a suah theih nang ah thanbel mite ngual thei, tui kithun thei. Tua ahih manin ah Pasian nasepna i muh nop leh mihingte sep ding ciang zong a om ahihna i Lai Siangtho in ah hong gen. Tua tak ciangin ah nuai simsuk tak ciangin ah Jesu in ah tui pen sapit tui suaksak in, hai khat suak in ah nungzuite kiangah, "Hua hai tawipipa va ciamsak dih un," ci. Hai tawipipa va ciamsak, nungte khat va pai in ah va ciam, a ciamsak leh, tua masa a hawmte uh sang khum zaw lai ciangah, hai tawipipa in ah, "Ka laisa ei pawl tutu i mopawi, naupang vai ta kei maw lawmlawm," ci. Amau Judah mite ngeina pen mopawi khat tua dan khat om nak leh sapit tui a kihawm limlim nak leh a khum pen, a lim pen teng a masa a hawm ciatciat uh ahi ve. Mite in a khum pen teng a masa in a hawm ta ciah, ei pawl in a nunungah a khum teng hawm hang ei. Tutung i nasepna mumang tawh kibang hang ei lawmte ci. A taktak a mopawi neipa le haitawipipa in sapit tui bei lang a thei nai lo ahi ve. Jesu piansak tawh a thei nai lo. Amau in tua lungkhamna, sinngimna, peidotna, maizumna cih pen hua pan hong pai napi in amau kiang tung nai lo a Jesu in a phisian hi mawk hi. Mopawi neipa le haitawipipa in a tam Jesu piansak sapit tui pen haitawipipa thei lo ahih ciangin a khum penpen te na sit lai ve vua le ci, leituan kei lai pong maw amah pen. Sapit tui bei ciangin Jesu piansak hi lam a man thei nai lo. Mite lungkham, nasem dangte lungkham mahmah khin hi napi in a Jesu a samte nuntakna sunga thupha om zia pen hih munah kilang mawk ahi ve. Mopawi neipa in Jesu a na sak laitak Jesu sam ahih manin a maizumna, peidotna ama kiang tung nai lo deuh khat a Jesu in phisiansak hi. Amen. Tua hi leh tun i nuntakna sungah thunget hun cih pen Jesu hong pai ciang Jesu i sak hun ding bang hun hi ding, i nat hun hi ding maw, i suk hun hi ding maw, nasep kician i neih loh hun hi ding maw, hun khat teitei Jesu pen sam a thu kingen ahi ve. Tuate a sia cih nai lo hi. I thunget hun ding taktak pen bang hun thu ngen ding hiam cih leh i cidam laitak a Jesu sam a thu ngen ding. Amen. I nasepna a senpi mahmah laitak mah Jesu sam a thu i nget ding pen tua thupi zaw ahi ve. Tun gual laitak amau in a nopsak penpen laitak Jesu va sam uh ahih manin a beidotna ci, maizumna hong pai lo hi lo, hong pai napi in amau kiang a tun ma a Jesu in phisiansak hi mawk ahih manin na cidam laitakin a Jesu na sap leh natna uh a pan hong pai teuteu pen nang kiang tun ma a Jesu in dalsak ding hi mawk hi. Maizumna om lo hi lo, hong pai teuteu pen nang kiang tun ma a Jesu in dalsak ding hi mawk hi. Tua ahih manin a na senpi hun, na nopsak hun pen laitak, na cidam pen laitak mah in a Jesu tawh na cidamna zangkhawm in, Jesu tawh na hunte zangkhawm in ahih lecin haksatna na kiang hong tung man lo ding ahi hi. Amen. Amen. Na tua tungtawn in a tha la nuam hi ve. Tua sapit tui maw, a masa a dawnte pen kham pian un a am phingpheng pian uh hi ci. Ahi hang tua Jesu bawl sapit tui a dawn khate pen am ci bang lo, cim sitset, pil sitset a, lungvek sitset a om uh hi ci maw. Mihingte bawl sapit tui le Jesu bawl sapit tui pen kibang lo hi. Mihingte bawl sapit tui le kikham thei hi, kicimtak thei hi, ki-am thei hi. Ahi hang Pasian bawl, Jesu bawl sapit tui cih pen kipil tektek, kicim tektek in a, kinavang tektek hi ci mawk hi. Tua le mihingte bawl tawm ki-itna, mihingte bawl tawm kingaihna cihte pen a bei thei dingin a ngaihsun hi hang. Zong ahi mah hi. Sia Do Khup in a la phuak in a, kiten kum la hong tam semsem. Bang ci ta? Ngaihmel la hoih semsem. Ci hoih lua. Ko vengah a veng vua Pa Khup a cih mah bel, zu dawn hawh a kihta het lo khat hi na. Dawn dawn thei cianga, nitak khuamui kuan cianga inn ciah zel, kah leitung kah lo kawma la sa in a. Mi sak ciang kiten kum la hong tam semsem, ngaihmel la hoih semsem ci. Aman a sak cianga kiten kum la hong tam semsem, naupang la tam semsem ci. Mi sak dan tawh kibang lo. Ta nga nei ta, numei vive. A gukna pai kingkeng. Tua le zan khat nau suak. Tua kuanpih tua vengte nau suak le nau ven ni va pai ni ci. Kuanpih nu va pai hi nuai tung cianga, tekpa hong tuak suk liang. Oi, Pa Khup, no nau nei maw tu zan. Nu nei ua, pa nei ua ci. Pasal a deih lua dan ahi ve. A tua pen a gukna hi ta maw ahi cianga. Nu nei ua, pa nei ua ci lian cia. Eh, siapa, va kah to. Numei khan ah va kah to ci se. A tua ngukna zong numei mah a su hi na hi sawmsawm lai cia. Kei bel ei a numei sak kuat hi le lai. Tik maw. Lungkim tuak hi lum maw ei. Ina, bangmah ahi zongin ah, Jesu sam in ahi leh, i nuntakna sungah vai tampi tak hong nuam ding hi ci. Le a tawpna ah, a tawpna ah teci panna khat hong nei to lai ning ina. Boi, hun a sawt lua ia. Tam thei cik lai mate. Na hun tampi ngah lo i manin ah. Kei ka neu tung a la uk in ah. Kum 10 le kum 7 phak ciang a Jesu Khazih gumpa pan sangin. Tua pan a, Pasian mizatte nungzui hong kisam tawh, kisam lo tawh. Va la uk ahih ciang, crusade kicihna khempeuh hong sap loh hang va pai in la va sa. Hi mai kai ve. Khatvei bang pen, ta gospel AG te ko bel Tuiphum in a AG te gospel pai na. Kei zong a gospel pai nuam kai cia, kei zong luksai khat tawh va zui e. Ko khua pan tawl khat na, a tawl nai na. Khamsian aw, bangmah ahi zongin ah, va kileh kik in ci, sum za ni pian kileh kik sam maw. Ai gospel pai nuam mah ei zong. A tua, a ken la amau phuai sung a kei kisam maw, kisam maw ci zong la ken en se lo in. Va zui hiam maw kai ciang a, kilehsak maw. Na, kum 20 sung Pasian mite nungzui in ah gospel va pai. Kum 20, kum 10, kum 7 ka pha, kum 5 kitel, kum 20 ciang a zi nei in, ta nei in, haksa to tektek in, Pasian nasep ding a kul a tel to tektek in, va kuan khia zel. Gospel ka tun ciang a, ka sanggamte pai zel, ui, nau nang tung ta. Bangci na lawhcing uh hia ci, lawhcing mawk ngei ci. Nau maw, thu khat gen ding ci, mauthang pia den in a. Tun nang zi zong nei ta, zong nei ta. Mi nungzui a lasak tawh, na zi na ta vak zawh nang om lo. Tua hi ciangin a, lungsim picing khat nei ta in vai ngawm in. Ci, gospel tung leng a tua tawh, ka ute na, vai dawn den kei maw. Kei zong ngaihsunsun haksa to tektek maw ahih ciang a. Ngaihsunsun in a. Ahi. A kei Pasian nasem in ka kicih lianluan pong hang. A sia cih zong la hi lo in a. A lasa mah hi lel in a. Kamsian lasakna hangin a kei ka piangthak hi ci a teci pang la kuamah om ngei lo mah. Bang lawh ding ka hi lo, khawl mai a buh pha, pha mai hi le ci. Ngaihsunsun kai ve. Ahi zongin ka sunglam pan a, kei pen leitung lam a pilna zong sim zo lo. Meigong tamah khat pan a kikhangto ahih manin a, kei khantoh nading pen gospel le lasak mah hi cih pen Kha Siangtho in a ka sunglam a tha guan den e. Nang khantoh, nang kilapsa nading lasak le gospel mah hi cih hi den kei in. Laikhak kong tun cim a sim zel, aw, tua ni a tua lai gospel pai ding om ei maw ci. Va kuan zel, va kuan zel le. Tua le Kawlzang hawng ah khatvei ciang Kawlzang la sang kisam in a, ei pen Kawl mah kipai ngei nai khol lo. Pangsak pan a Kawl ciang mawtaw ka tuan nau pen 5000 bei, Kawl pan a Pangsak ciang ka tuan toh nau pen 6000 bei in a, kigawm a 11000 in a, lamkal ah an a kine lo. Kawlzang pa crusade bawlna lasa ding kisam ciang a, ei bang a ki-angtangsak la. Kawl a lasa ding kisam pia, pia ci nem. Lasa ding kisam pia Kawl a ci. Ki-angtangsak mahmah in a sum lei tawi a. Mawtaw va tuang suk in a, Taingen hong tun ciang a, mi an ne ding lawp lua ei, i an ne a om lo hi mawk ahih ciang a. Sum i neih loh ciang ei le kisuang in khat le nih peuh va nel in ahih leh zong taih nuam zong om lo ding hi. Kamsian na ni ei ci. An deih na kei kei peuh ci mawkmawk in a duh lo hi dek lo e, sum om lo. Tuni a mawtaw kham pia ne na deih na kei peuh ci mawkmawk in zun na va kipang pei pong mawk in a. Tun tha kawm a nung he ka va gen le man kawm pa kimu lawm ten aksa bia hong va tawi leuleu in a kiduh mahmah, duh cih tak mah kiduh hi. Ahi nekna om lo. Tua ahih ciang a an nekna phual tu le ei pen i lungsim thanem den. Taingen tun ding hong pen kikihta mahmah mawk ahi ve, mi lawm mahmah ta le ei pen i mual lel nai maw. Kawl pan ciah to leng tua ci mah. Piang zing a lawmte tua an ne ziahziah ei an liang nang. Mawtaw ngei khawng a mawtaw hong zutzut pong mawk. Kawlzang ah kal khat sung crusade bawl worship makaih la va sa. Tua lai hun hong a lan gin kipiak pen 5000 le 8000 kikal. I hamphat mahmah le 8000 hong kipia, 10000 kingah zo ngei lo. I lan sei pen 10000 le 1000 hi na. A zin kizo mawk hi. I tate mawh i puakna zong om lo. Lamkal ah an kingawl lai. Paisuk paitoh pen an sa hi tun ding pen kingak lai het lo. Mi an na ding a. Ahi zong hun khat ciangin ah Pasian thupha hong pia in. An sai, an va ne, nang Kamsian hi lo na hia, la sapa hi lo na hia ci mah. Na paisuk na paitoh hi lai an ne in, nang Pasian nasem la sa na hihna hong panpih theihna uh hi ding hi ci. Tua kammal hong ngah in ah. Tun kum 15 pha ta. Lamkal ah an neu ka piak nop loh tawh kum 15 bang pha ta mawk ahi ve. Amen. Paito hiang zingah an ne va lut suk. Hua a bul lam innteekte lam a va nawl phen, "Hei, na bui a. Kei an duh ngei," ci. Special taka hong pia. Man pe nawn lo i maw. Ta ngen a va pai. "Na bui a," ci, innteekte va do set. "Kei an ne nuam i ngei." Man pe nawn lo. Khat ve khualzin, i khualzin a sawt pian ciang he. Te mangngilh kha ta maw. Tuni pe sin limlim ding ci khat ve bang va pia ina. Siapa, an ne man pe lo ding ka ci si. Ci keng. Oh hi maw ci muang ki. A zia te khat ve zin leuleu. Va hopih, oh, kei tung leuleu ngei. An duh ngei ci. Aksa tui huan mi a, aksa tui huan bei tai ven cia ci. I lei ding lai lo, aksa huan bei ci ciau. Kiheh nuam pung mawk ai. Ai lei ding lai lo. Na an saite filia ne sa kum 15 bang pha ta. Tua i mual lel mahmah na mun mah. Ishmael te nu ta seh nial ngam a, Pasian tuikhuk a piak dan khat a, Topan i mual lelna mah gualzawhna musak mawk hi. Jesu tawh kikopin Jesu samin kalsuan den le i mual lelna tektek mah Topan gualzawhna musak se hi. Amen. Tun ka zit suk ka zit to hang an neng man ding tawh buai nawn lo. Amen. Tua pen hun khat lai pek pana ka tuah toh khak, ka tuah khak thu hi in. Pangsak panin ah ngaihsunsun. Ei lasa nuam hi a, pangsak i om kei kai a, pangsak a lasa ding kuamah man sam het lo ding hi mawk a. Bangmah hi zongin ah Zomite tang penpen na ei pen, a Kawlngam level, Kawl lasate hi lo a, a Zo lasa hi mawk i takte. Zomite tang penpen na khuapi khatah om leng hoih ding hi ci lungsim a ngaihsun. Innkuanpih na tawh Kawl tai leng lo dia ci. Na kizawh takin tai leng ut mah lo dia ci. Na kizawh takin ci bang hi lo. Nang zong kizo. Ka nupa uh a kikum. Khut kilen. Tua hi leh Kawl tai ni hi na. Kawl tun ciangin a nek le dawn, sin le ten, dam le nat, haksatna khat peuhpeuh i tuah leh i nupa in kuamah kimawhsak lo ding maw? Aw. Tua thu nge. Kawl tai ding hi ta. Kuaman zong khuapite u kaw a ka zong ci lo. Hong um lo lua uh ei ciang a. A ko Kawl tai ding pen na kua ka sanggamte nong an buaipih het lo. Ko Kawl tai sawm hi bang ci na. A kuamah hong hawh dek lo hi. A mi Kawl tai ding sa khawng kingawih na hi. A kuaman beng ngat vet lo. Kawl tai thi cih pong hang a. Mawtaw tung ta. Kei van teng pua to nge. Ken kua nua ip khat tek van pua to mawtaw tung koi. Koi ka to nge ci ko ka tate nga innkuan sagih pha ka vek vua mawtaw tung ka to. Pai suk. Zongkong tun ma mawtaw hong khawl in a mawtaw nasemte na tansa kha dong ahi ve. Ko ka tansa kha ding om lo. Ciang a mawtaw nasempa ban pan a le pai deuh lo ci. Mi za ka i ho i gen ding hoih lo hi ciang a hua la lam deuh a. Ko ka tansa kha Kawl pan phisian ni hong ei. Ka lai tua mong mong ci lo, Kawl tung suk le ka pun sum tua za hi ding hi ci ding ve. A tua na ciang tu kong piak om tua lo man na bang lo tua ding. Ka to kik mi tansa kha pia ki hu innkuan pe lo. Tua teng tawh Kawl tung suk, Kawl tung suk zong ni thum ciang a mawtaw nei pa cycle tawh pai lian. Hello, Kang Sen. Na van puak man uh tua zah mihing, puak man tua zah hi na, no tangsang tua zah hi, ci lian. Aw hi maw ci. Ngan ciang leu ngai ve, ci phot. Om nai lo. Ina khuapite mi Kawl tai le inn mun lo ngam nei a Kawl a tai hi a. Mawtaw a ba a tuang a Kawl tai lo Kang Sen te kuan bek mah hi ding hi ci tu ciang a. Khuapite ciapte nau khat hi le. Ina ka Kawl tai na ka mawtaw khau pen ka mawtaw tuan na pen a kha bang a ba hi ve vua. Te Kawl tum ciang an ta ip khat lo a piang lo ciang ip khat lian mah nei liuliu. Ka lawmnu mah pen Kawl a tun cil hi lian nong ai ve. A tua mah Kawl pai ngei lo. Ia kong bia pai zot pai pai khe le. Hi lam a suk maw hi lam a to maw ciang thei lo. Kawlpi lam pai ding a wa lam a siu na lo ka to pong. Tua na a suk a to ci na zong kithei bangmah kithei lo. A bupi a kitung suk. Khuasung i vak ciang a mi dai ngei hong a singtawng bawng hong lai na ia i nung a sia cin i puan sin suk i inn tun ciang a an huan na i nei. Sing na hon kilei zo lo a kulai sing tom ding ci zong i thatang zat theihna um nawn lo. Khua hong i nei te ka ngei ko pa sing kang kikuai thei. A tua Kawl zang zenzen a i sing tom na la kithei lo. Kipusuah thei mahmah lo. Tua zingsang khat ken ka nupa uh a pai dih uh, zia zia pa va pai dih ni na, min koi ci na sem hiam, pen kim lim dih ni ci. Zia va pai no bangte bang za zuak ci te. Mehte meh a theng dawp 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 ina. Bang mai zo i zong leitawi ni na, zi zuak a kipat kil bang lawh. Lawmte kiang 5000 va leitawi na, innkuanpih nu na, pawi lua van va lai na zing hang ciang va zuak. A zuak thei tang hong bang teng a kei. Ama pai kei a kei zong a nung zui sim a pai na en sim kai lawm nu van zuak dan pen. Ma zong ci nam thei lo kipeipei hi hong peuh ci na. A Kawl pau la thei lo, a Lusei pau la thei lo cia. Vai sahpi khat tawh kitung sung mawk in. Tua le tua ni a van zuak pen a met 1500 ngah a mawk ahi ve. Lai sai lungdam voi ci. 100 i ngah nang pen om thei lo maw, i te 1500 ngah ci ka lai sai tam sa lua, nuam sa lua, ken kuan ka bang nui dap dap ka leu. Tua le a man a van zuakna pa thu khat na za. Kawlpi lansong a zuak le tua sang hoih zuak ci ke aw. Kawlpi lansong a pen zingsang nai 2 a tun pawl, zuak pawl ta. Khuavak ciang a sihpen ten tan sin nia bawl ahi ve. Ina nui nang na nap leh nangma thu hi lo ding maw ci. Nitak a van kithawi khol sitset saiping tung a koih khol. Nai 2 a mah tho lian ta saiping tot nai Kawlpi a. Zingsang khuavak ciang a, a ngah teng tawh puaizung va pai van tan kik, a van teng tawh inn hong tung, nai 9 nai 10 cia inn hong tung kik. Hi na. Tua le mah zingsang nai 2 a, ei i mut nop mahmah laitak a va tuak suk Kawlpi lansong a va pai suk pan va zuak. Ko pa ta teng lum hi le hel i mu. Zingsang khuavak ciang a, oi, na nu la om lo, nai 9 nai 10 a tung pan ding mawk a, na nu la mu ciang. Zing thawh ko ve maw ci, zing tho. Tate khat nung a pua lian. Inn nuai tuak suk, kah leitung tuak suk. Inn nuai zong tung man lo a, khat kap leuleu ei ciang a, kileh to kik in a, aw ang lam a khat pua, nung le mai a pua. Tuak suk, mei tawh. Ka Kawl tai nau ka dih ka pen, Zomite lakah, Zomite sungah a lasa mi khat hi nuam. Ai le, ka Kawl tai nau a, a dih ka pen, Zomite sungah a lasa mi khat suak nuam. Ci thu hi na, tua tua Kawl kitai hi na. Nung le mai a nau pua kawm, mei tawh kawm, buh nin en, meh bawl an huan. Ka lungsim sung ngaihsun sun. A kei meimong a hi peuhmah lo. Zomi a sudaw ding pa. Bang ciang i hi ta maw? Ci lungman hoih peuhmah hi lo. Khat vei bang khitui bang luang ahi ve. Bang lawh peuhmah. Kei meimong la hi zenzen lo a. Ci na i zite bang kingai ngaungau. Zingsang nai 9 nai 10 lo a lamau tung lo hi mawk ahih ciangin, tun bang te bang a pen i lungdam lua, khamtung i om lai a, i neu lai a, i nute vai puan hong ciah, tua i vai dawn mahmah bang hi na, naupangte guai dan hong ciah ta lungdam lua ci va dawn a, a naupang sang ei hong kikap nuam zaw lai, ei khitui bang luang nem tham pen. Nu tung mahmah tua ci na. Ei pa penpen i khitui bang khat le khitui bang luang nemnam pong mawk ahi ve. Lungdam lua na nu tung ta ci. Tua dan tawh om toto hi la. Kei la kei uh pen lasak hi ngiat mawk ahi cia. Mopawi khawng a lasa ding kuamah sap lo piang va nelnel in lasak theih nak bekbek. Zing vai hawmhawm in a innkuanpih nun bel a man a si zuak lam a man tavuan la bilbel zingsang khat a 2000, 3000 ngan tua tawh an tampi khat pi nih kilei in a tuni a a ngah teng tawh zing ciang an kine thei cih tawh ahi ci, ahi ci lingliang khat a kinungtan kei bel. Ahi dan lulu khat a, a sulawte dan lulu khat mah hi veu va mi kiangah va om se nung kai ve. Na, mopawi nei ding om le tua mopawi ten lasa ding kua teng sa mai a. Peuh ci thei mawkmawk in a. A tua kua kei kan kul lo piam en va kankan hi. Khat veve ciang kisam na zong om. Hong kisam lo na pia lasa nuam a i kiva phup phei tawm ngawm zong la om. Zan kim zan khang a inn kitung pan zel. Nai khat nai nih cih haw inn kitung zel. Innkuanpih nu zong lungnuam zel. Papi hi lo na hiam, tangval kisa na hiam, zan nai khat khat nai nih nih nong ciah pan lawmlawm ci. Kei zong papi kisa keng mah ci ngaungau zel. Ai ha, kei ut, kei uat a nai maw ai ciang a pai zel. A tulai hun dan a, lai sak hang a, Sia Kham Khen cih dan a, a han dan a ci hong om ni lo maw ai ciang a, i zi tate maipha ngah na om thei lo e. Ei tangval leng lo ci hi peuhmah lo takpi mah in a, innkuanpihte cih dan. Papi topi khat innkuan sungah pa penpen khat pen zan kim zan khang aw, ua lasa mi lo a pi a va paipai cih mawk pen. Kei zong ta za kisel lo. Ai hang ka ukna hi mawk ai ciang a va pai sim zel. Khat vei bang ciang a lasa mopawi bang la va sa in a. Ei pen Zomite sungah lasa mi pa khat hi ding hi mawk ai ciang bia nen zu ne kha peuhmah leng min kuamah lasa muang nawn lo ding ka cih tawh ei lei kep pia kikem in a. Zu la kidawn lo, za la kitep lo, khaini la kimuam lo, bangmah mah. Muite kham pia kici limlim, bangmah mah kisawl lo. I paina teng zin, zin dona uh pen nuam tuam mahmah hi ve, za tawh zin kido kul sem, zu tawh la zin kido kul sem tawh ina. Ei hong zin do kha uh pen hampha mahmah mawk ahi ve. A tua zu dawn thei, bia dawn thei te khawng pen a khamval a pia uh ina. A ei bangmah mah khoih lote khawng pen tuisi khai khat nangawn zong piak lohna hong om in. Khat vei ciang ei zong wan inn nung hong pai khai khat hong vik ziau lel lel lo hong ci hong pen kingaihsunsun mawk ahi ve. A tua bia ci hong pastor pawlkhat zong ne lel hi lo hong. Te inn nung hong pai na. Hi lo ding mawk. Pasal hi lo kai mah ci. Ei zong kingaihsunsun ahi zong a kipen Zomite lak lasa ding pa hi mawk ina. Bia nen zu nen kuamah muang lo. Cih bekbek ka lungsim sung ngaihsun. Khat veivei ngilkial dang takpi mah zan nai khat khat nai nih ciang inn tung zel. Tua le khat veivei ciang a innkuanpih nun zong inn kong hong hon pak, hong hon nuam napi in hong hon pak ngam lo cih dan ai tam maw. Inn pualam a ding saksak lo maw, kong hon dih ve. Ci. Aw nem tak tua pau kul mawk e. Nem hi lia. Kong hon dih ve. I mun a en lo cih phawk lua cih thei, thei lua e. Minute 15 bang kiding ta. Lawm kong hon dih ve, vot lo ta hi ve. Bangmah mah a husa kineisak vet lo. Ei mu banga om dai lawmte pen. Nai lang bang dingsak mawk ta. Kong hon dih ve, Lai Siangtho sungah zong kihun a kiute kong kihon ding hi ci lo maw. A Lai Siangtho hong tawh i va gen teh kei ciang amau nuamsa nawn lo kisuak in tuak suk kong hon lian. Kong hon tak cianga ei zong zite maipha mu nuam ta heh om lo lua lawm. Tuni ka ngilkial peuhmah hi, ka ngilkial ve lawm. Ngilkial le an thuk le ngai veng ci ding dana en i ngaihsut hi na. Ci ta lo. Na ngilvah nai lo maw? Na lasak an nek in nei ve. Pi ci maw? Ka lai. Tua teng tu inn tung kah to lum hiau ta lawm nu pen. Ei ngilkial a kial pi a kial hi maw, ei ca an bu lam va pai mei tawh an sat suak. Ei le an kithuak. An ne. Innkuanpite in cihna zong la hi mahmah mawk ven la. Ahi zong Zomi a sudaw ding pa bang ciang ka tung tam. Jesu a nang tawh thuak khawm ni mah hi den mawk ahi. Khat veivei kuamah cih lopi ahi zong khitui luang. Innkuanpite mah a cian ni a om theih nang limlam om thei lo. Ei zong za za a kimawh pian mawk ahi ve. I uatan ai mah i zuih tangtang man hi na. Papi lawn takpi pen zan kim zan kha va vak a luat tua kithua hi kei cih pen hi lo mah hi ve. Tua teng tawh om toto ina. Tua le nitak khat thu ngen lum lum ina. Lawm, tu zingsang ciang i antang ding om nawn kei ci mawk. Zingsang ciang a ding om lo ci mawk. Hua lai pai ding cia 20,000 leitawi khin, hua lai pai 5,000 khat vei mahmah leitawi khin ta. Hua lai an buhtang pi thum leitawi khin hi ta. Hua saite kiang a la pan a bai ci pi om ta. Zingsang te ko lai tai peuhmah ding ci ngaihsut kawm kha lawm lo na khe tawm pi phe na zai a tua. Zama in na za le bang thu kuppih lo. Zingsang ciang nang zingtho masa ding ci mah. A tua antang om lo nia kei zingtho masa ci den. Zingsang khua vak le tate zingtho ding hi mawk a, antang om lo. A zia lai pai pak ding ci i pai nang teng la khat zong om lo. Bang lawh peuhmah ding hi ta maw ci lungnuam lo pi mah koi lum photphot i mu photphot ngen ci lo. Zan ka khan lawh cianga ken kuanpihnu inn kiu a thu na ngen na khitui luang na kapkap. O ka lawmnu thu ngen hi lo maw ci kei zong va tho a nge khuk ding. Thu ngen ka nupa thu ngen. Topa aw, ko naupang hi ung. Innkuan zingvai zong a hawm thei lo hi ung. Zingsang khua vak ta dinga ka tate uh zingtho ding hi ta mawk hi. Jesu aw, ko innkuan a pa hong hi inla zingvai hawmpih ta in ci Jesu san ka nupa a thu nakpi tak a ngen. Khua vak nai lo ahih manin ah lum kik hi ung. Tua le zingsang khua vak ciang numei cite amah mah kiniamkhiat amah mah zingtho. Kei thawh ma a ken sak uah i lasa TS Khai maw. TS Khai om lai uh ina TS Khai pai ina Kamsen tho sin aw ci. Oi, maw sia nang, vai mi a ci, amah pen la lama i pa khat a i cianga ama tung pan zong thupha tampi tak kisang lo hi mawk ina a cih bangbang. Kei la uh khat ka cia la keima lasate pen ka zahtak ngiat a cih bangbang ka man ngiat hi. Sia vai om hi a ci, vai om hi. Khamtung panin a pawlpi upate thum pai ina keyboard ka deih uh ci. Cycle ina cycle lan la pawlpi keyboard va lei suksak pak o ci. Ama thu pen nial ding pen ka lungsim sung om zo lo hi cia, hi mai sia va pai ning ei leh ci. Tua teng tawh siapa pen pusuak an buk lam pana lawmnun ngen phei lian. Kei tawh zingvai hawm lo mi tawh zingvai na hawm tet ci an buk lama mah leituan hauhau ina. A leituan hang la buh tang lang ke tuan lo. Aw ci khit lei nung zang ko va pai pan ning ei ci. Lawmnu bel lungkim vet lo, cycle la va tai suk, keyboard khat lei ciah to kik. Sia Khaite mah tun keyboard teng phel va lak phei. Pawlpi upate thum on om takpi ka laisai hoih mah ei. Sia Khai lungdam ung ei, no lawmta teng nong man un a pawlpi keyboard hoih a kinei ding suak mawk ei. Lungdam mahmah ung ei ci. Sia Khai na. Tua na lung a dam leh Kamsen 15,000 na pia o. Ken paisa na 20,000 na kong lak ding 5,000 met lau ci. Tua laitak a antang i phatin 14,000 bek man ahi ve. A tua zingvai zong phawk pak lo ina nial kha e. A tua zing a sa vai pai pang ta bang kul kei kul kei. Antang i phat 14,000 ma zing a zingsang lam roi. Thu ka pau khial ka khial ka tam. Dawk kik nuam e. Kul kei ci mawk. Zingsang vai kihawm nai lo hi mawk mai ci. Lai sai a thu ngen zong tam mawk ua te ci. A thu ngen zong thei thei nanga mailam a zong pawlpi van kitangsam sang buk cia hong vai kitangsam un le. Gen sia lun. Ngai. Welcome mah pah lun. Tua le ua te na. Hi mai Sia Khai, lungdam mahmah ung zong ko ngaihsutna sa zong tawm bei zaw ina. Ci, khat pan a sum bawng pholh ka lian takpi ka laisak Topa ci. Ki-en ngam vel Topa. Ci bang ling kei. Tua zah tua ma la khia. Ina Kamsen lungdam mahmah ung ei, mailam ah kithuah toto ni ei ci. Pel lian maw, ka laisak ci. Kei zong va sang. Hi mah ei, mailam ah kithuah toto ni ei, vai khat om leh ngen zel vo ci. Tua teng tua hi na, ui, Topa zingsang va ci, kei zong va ciah lian. Lawmnu pen an buk lam ah na kiveivei lai. Inn mai pan a sam, lawm pai dih, an tang lei ngei. Ina sum pawlkhat ngah ngei ci. Ka sum ngah nang a lampi bel aman zong mu tuan lo ei ciang a, um vet lo e. Hong en nuam vet lo. Hong pai veve, tate zing tho hi ve. Kinung. Hong en vet lo. Hong kinawn hi a sum ngah hi. Pai. Bu tang lei ding hiam ci. Lawmnu bang en vet lo, kei hong va pai kia, mai lah va lak phei. Koi pan na na ngah. Tua keyboard ka leisakna te na lungdam kohna tu sa na tu na pia hi ci. Na thungetna Topan dawng. Jesu aw, keu kuen kuan zing vai hong hawm in, pa hong hi ni ci. Tuzan i thungetna Topan dawng hi, i tate zing thu nai lo. Tuna hun lapin Pasian hong sim lo hiam. Ci mah lo khitui luang kawm nem nam pia pai lo le ci senping khat va la senping tawh ka nupa uh a an tang ip khat va lei phei na. Ka tate uh zing thawh ma a an huan mawk kei ve vua. Halleluiah. Ina Jesu pen manlang hi. Amen. I kitangsapna uh pahpah pa Jesu mah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu sam ni. Jesu tawh i cidamna zang khawm ding hiam? Amen. Jesu tawh i pawlpi kalsuan peuhpeuh leng, tun uh Malaysia, Delhi ah, Australia tung nuam a, zan tha paipai a khuk in thungen tampi tak om mawk ahi ve. Tuate khawng i pawlpi mite a ding hi lo kici thei lo pi. Tua manin i pawlpi pen Jesu tawh kalsuan khawm ni. Amen. Jesu sam ni. Jesu suah hun ahih manin ah na nuntakna, na lungsim, na ngaihsutna, na kha dinmun limtakin a kipuah inla, update kinei inla, Jesu tun nangin ah ka lungsim a awng mah hiam? Ka lungsim sungah sum deih luatna, huatna, etna, hazatna cih bang ka sungah Pasian deih loh ngaihsutna a om kha hiam ci-in a kisitelin Jesu sam in ah Jesu sung tumsak leng i nuntakna sungah i haksat uh dang hong huh pahpah pa Pasian in ka nuntakna sungah ka teci pan ding tampi tak om lai. Ahi zongin ah ka haksat hun ciangin ah Jesu hong huh pahpah ahih dan, Jesu sam leng aman tavuan hong la ahih zia tuni in ah teci pangin ah tha a kipia a kihanthawn hi hang. Ina hih bangin ah hun ka ngah nakpi takin ah lungdam ing in ah, la khat sa kik ning in ah, tua khit ciangin ah, kei teci pan hun mate tua zah i sak ning in ah. Pai nang thei lo hi, ka tuang lampi khim bang zi, ka nung pan huihpi in hong nawk in hong vei ciang, ka pai nang zawh tawm thei lo, van ging in kek hong kiat ciang, leikiu khat pan kong sapna hong za in hong mu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi zawngkhal pen, mihai pen, kei leng nunna hong thusim in hong domtawm singlamteh hi. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tuamto maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nulsa. Mite simmawh mai nung ka nunna hong simmawh lo in kei lamah nong pang den hi. Pai nang thei lo